Муниципалитетсенчи цифра трансформацийӗн программисене тивӗҫлӗн пурнӑҫлакансене тӗрев укҫисем парӗҫ. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхе патшалӑх управленийӗн, социаллӑ тытӑмӑн, экономика уйрӑмӗн цифра трансформацийӗн ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе йӗркеленӗ координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейре массӑллӑ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен переченьне ҫирӗплетнӗ. Унӑн йышӗнче 183 ҫӑмӑллӑх. Хальхи вӑхӑтра вӗсенчен 81-шӗ Чӑваш Енре пурнӑҫланать. Вӗсенчен 79-шне электронлӑ майпа тивӗҫме пулать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина. Цифровизаци енӗпе муниципалитетсем те аван ӗҫлени куҫ кӗрет. Вӗсене хавхалантарас тӗлӗшпе 2023-мӗш ҫулта грант пулӑшӑвне ҫирӗплетме сӗнчӗҫ. Ҫак пуҫарӑва регион ертӳҫи Олег Николаев та ырларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл республикӑри цифра трансформацийӗн стратегийӗсен тӗп тӗллевӗсене аса илтерчӗ. Массӑллӑ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӑмӑллӑхсене электронлӑ мая 95 процент таран куҫармаллине палӑртрӗ. Кӑҫал республикӑра тата хушма икӗ проект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне тивӗҫессипе тата психологипе медико-педагогика комиссийӗсене информаци тытӑмне куҫарассипе ҫыхӑннӑ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.